Ti Masakbayan. Ti napalabas, imbaon ni Salvador ni Ethan amapan iti may sa hotel. Kat dita, nakita na ni Sara amasikog. Dinamag na nga rod daytoy no addan asawa na. Ngam dinardaras ni Sara ti pimanaw. Madanagan mat ni Sara, taamangan no kumaro ti sakit ti inana. Numaamuan na ti kasasaad daytoy amasikog. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetayo itaalawas ana pauluan. Pamakawan, dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Masair lakit di dagiti dadakkel ko. Nang rona ta da sakit ni nanang iti puso. Ala ka, kasanon nga'y, no day tati kumaruan ti kasasaad ni nanang mo. Day tangaro ti parikot ko, nana. Anya ti aramidag. Anya pa'y nga'y, iyanak mo ta anak mo ka ngarod. Madanagan ngamin ka ni nanang. Unay kan aya. Pinanunot mo kumaday ta. Sakbay nga inaramid mo. Kunak ngamin no saan nga agbalin. Apay kumaasaan nga agbalin. Sige matin anana. Anya ti singasing mo nga aramidag. Awan ti amok arimedyo. Anusam ti bunga ti naramid mo. Ay, parikot ita da ito eh. Anya nga ta ti aramidan dagiti dadakkel ko. Ay naimbag taim may kapimasyar dito'y balay, anak. Mailiwak unayan kan ka. Uray siyak, nanang. Mailiwak, met. Iso ngayon ka gumaak ti nangalay ti bakasyon ko. Kumusta ngay matitrabaho? Nasingpat ti boss mi, nanang. Inikan na kami pa'y akin ni Claire iti inayon mi ka no apag-enroll. Nasaya at karod ti boss yun, no kasta. Wen, nanang. Impalubos na pa'y abigat kami ngagtrabaho. Masapa kami arumar iti malam. Tapno mapan kami iti pagadalan. Idaw-dawat ko amagunod mo ti arapaap mo, anak. Agyaman ako unay, nanang. Ikagumak ti makaadal. Manipod imik katak iti paktorya pagtrabahwak. Idi andakan iti biyag ko. Saan akong nagtrabaho pa eh. Iso adi ka matulungan no may papan iti kwarta. Awan ka di pa'y development, iti panagsapsapol dagiti detective. Awan pa'y matreport da kanyak. Ay, dayta nga ron ti paglading itaksar. Di da ka dinaamuan. No asino dagiti kadwa ni Ellie, sakbay anatay. Dinamag da dagiti sigud abus iti factory. Ngam, awan mat kano ti listaan da kadagiti trabahador iti dayjay atawan. Nabayag kano ngaminan. Ayan nga tanti anak mi kini Ellie. Napanti detective iti bahay ampunan. Ngam awan kano ti ubeng nga imbati ti agnagan iti hilay. Nagrigat lakit din ti agbirok iti mapukpukaw. Saan ang mapukpukaw ti sapsapulan tayaw, sir? Amangan no adda nang ipaampunan na asabalay. Olga, nakaawag kamet. Adda ka di bagam. Naragragsak ko mano at dakamot dito'y akadwak. Di mo ka di kaya ti sumaruno dito'y. Jak mapanawan ti negosyo. At dapay may sa apaka kumikumak. Anya na unay ayaday ta apaka kumikumam. Makapasurun. Ibagak man langan tapno agsardeng ka. Ipabpabirok ko ti anak mi iti day di Ellie nga ex ko. Day di kunam? Natay ka din ti ex mo? Mano kanon atawan ti napalabas. Kaya't ko apasapol ti anak mi. Ay, isumat lagayam adinak kinaduan dito'y. Saan ko maakastoy kaliday ti biyag ko? No impaayan nak iti anak. Di ka man mangin insulto? Ha, jak la ko maimawawagan. Sige. Bisyak. Bye. Naimbak abigat yun, nana. Nagkuyog kayo kadikin ni Ethan anagawid. At dakat ni Ethan? Ay, win nana. Ay, amangan numabayag tumanan sa kami makaawid. Tapay ko ma. Anya launay ti saan nyo amapanawan ijay syudad. Jay trabaho mi nana. Kan may sa, inton agiskwela kamin, saan kami na basta makaawid latan? Saan nyo nga taatuladan ni Sara ang nagsikog? Dalpay ti unaan mi, nana. Sa anak mo't ngaggaganat ngagsikog. Sapay ko ma, tapumod no day ta.
Ni Sarah nalaing asumaw. Nga mapay ngay, amasikugan nga awan asawa na. Gapo, taiso ti kinayat na, nana. Masustinir mo ka di mo't takunam, amakalagpas ka. Sa anak nga agkarkani. Ngam, ikagumaak, nana. Kayat ko ngamin ti makaadal. Ethan, apay akas dyan ni Antim at Tomboy. Adda ka di madi nga inaramid na ken ka? Kung imbaga na ngamin, nga amangan kanunukas laakan ni Sarah nga agsikug tumat. Ha? Ay, pasensya mo ni auntie. Kas ti ugali na. Awan pa nagtalak na itipada na tao. Kasla iso lang ti addam muna. No saan ko lang nga ipagpagapukan ka? Amangan no sinong batak. Ay, awan serbi ti pan nakisinong bat mo ken kuana. Saan ngagpaabak day jay? Noon niya tirason na, isoon. Ha? Kasta ka di? Imbag man, ta saan kayo nga agapa? Bilin ni nanang, asaan ko kano atutupan? Bye-bye aklat ta kanon. Nasingpat ni nanang mo talaga. Iso titimawidam. Kaano ka di ti panagsubliyo ijay syudad, anak ko? Inton bigat nanang. Amang ano di na kampalubusan ni Boss Ming agbakasyon. No saan mi atong palanting karimi a panagsublimi. Intaman nga rudmang puros kadagiti natnatang tawitam. Uray dagiti prutas. Mangala ka, taikam tinasingpet a boss mo. Wen nanang, masigurado akayat ni Boss ti guyabano ken naluom a papaya. Ay wala barok. Nasamit dagi jay, tanaluom iti puon na. Agbati kayon dito'y balay. Isak ti mapanagpuros nanang. Agluto kayo langin. Alaam nga rodya dakkel a basket, ta iso ti pangikabilam. Anya ka di tilinaon ti dakkel a karton nga awit mo. Prutas dagitoy. Itadtakin ni Boss. Ay, maragsakan lakit di dayjay. Nagpagatang itinaluom a papaya, ngam natamnay ka no. Saan a nasamit? Naata siguro day dyan na puros. Sada impaluom. Siguro. Adulat ta ngamin timang lokloko. Tapno laang makakwarta. Adupay ti agtakaw gapu iti kwarta. Adamang loko, gapu iti kwarta. Adu ngagpaiso ti maaramidan ti kwarta. Adapay pobre, ano bumaknang. Dinan am mo ti pada na pobre. Kat, kasta ka ka din no bumaknang ka, Ethan? Saan Taamo ka sa anak mo't bumaknang. Anya nga tano bumaknang ka? Amangan nuuray siya kat di nakton am mo. Uy, iti ka ano man. Di kan to pulos malipatan. Sikat ikapatgan iti biyag ko, Claire. Imbes nga ilagok dagiti bunga ti prutas. Inalamat tunitan. Basit lang matinala na. Sa maysa, mula na matdagi jay. Uray mula na. Tasyak mo't tinagdaldalos anang gaik. Uray siya kat nagaikak mat. Saan lang matasiksika? Inik ka nakakaditi kwarta. Saan ko nga inala tapagadal nakit nga road. Adamot ka nanta dito'y away. Uray awang kwarta tambangan talat tamay. No di mo kayat ti kwarta. Siya kumaati inik ka na. Saan kamot nga agrigrigat tapno ikan na ka iti kwarta? Sa maysa, napigsa ka pa imat. Ay namanang, ado ti pakasapulan iti kwarta. No pagtayam matlaang iti huweteng saanan. Aramatan lang agadal ti kwarta na. Imbag tuan no makaadal. Ramanan nyo dahi ti kapuros a prutas, sir. Inalayo ka di jay away dagitoy, Barok? Wen, sir. Kapuros dagita. Naloom ijay puon na dagita. Agyaman ako na, Barok. Awan anyaman na, sir. Ala, panawan kayo pa'y. Addaman damagyak, Barok. Anya dahi ta, sir. Amom ka di. No sa dino tinakayan nakam. Ay, saan ko adinamag kininanang ko, sir? Lading itak, Barok. Sana rumbang adamagak da ito ikan ka. Desperado ak lang amin. Sige. Agyaman ak unay itiintad mo.
iti langham anaggapo dita opisina ni sir. Jak manam mo. Idi nakitak ti kinaliday ni sir. Kas lama siya nakin ko na. Apay ka no analiday. Imbaga na kadikan ka? Saan mat? Dinamag na. No amok ka no. No sa dino tinakayanakak. Di mo ka din nakita ti birth certificate mo idi nag-enroll ka iti elementarya? Ni nanang tinang-enroll kanyak. Amangan no ije barangay tayo matlaang tinakayanakam. Damagak tuman ni nanang. Ngam, anya kumangay ti connection tinakayanakam. Kan ti kinaliday ni sir. Jak nga rod mawatan ti bagik. Kas lama karik na hakmat iti kinaliday. Gapo siguro tanasingpat ka data ni sir. Saan mo ka di nga ipakaamukin ni Ethan? Asaan asikatipod no nga inana? Iti anyaga po. Tapno masaktan tirik nana. Adda ka di inaramid jo a legal adoption sakbay anatay ti inana. Awan. Apa yan nadamag mo dayta? Kas labugos nga rod a tao taimpasurot mo iti klabyer. Pinagparang mo nga anak mo. Tapno maamuan ti tao asan ko nga anak? Ospital ka di tinakayanakan na. Adda ka boardingan mi ako madrona. Isu tinang paanak iti inana. Inrehistro ka di ti kumadrona ti ubing? Siyak, timbaon na amang rehistro. Ngam sa anak anapan adagos, tahus to nagsakit ti inana. Siyak, tinangas asikaso kadakwada nga agina. Gusto tay kunak abugos ni Ethan. Sara, adda ka din dagiti dadakkel mo. Nakita dati sikog mo. O, nana. Sinalpakit di. Di nang randakit din. Ay sus, apay ngamin na. Agad-adal ka. Ngam sabali mo tinaramid mo. Asino ngay ti saan makapungtot? Sana bali Taawanin sakit na. Ngam, nasakit tinakam ko. Numalagip ko timbagada kanyak. Anya ka di timbagada kan kang? Saan ko nga ibaga? Ta saan malamlamot ti aso? Saan da nga ibagaday jekan ka? No di mo idapinaay. Apay nga roda nagkatawa ka? Makakatawak lang mo da. Sir, nasa utimay sa detective. Anarigat kano matuntun ti anak yo. Tawan kano uray lead apang surutan da nga imbestigaran. Manipod ngamin nagsina ti dalan mi iti day di Eli. Awan na polos komunikasyon mi. Jakpay ammo amasikog gayam idin. Hey, nabayag mo't basitin nga awan na aramidan da kiti detective sir. Sa anak ngagsardeng, aging gajak masapulan ti anak ko. Sapay ko tagbaligi tayaw. Nupay awan na pulos record apang sapulan iti anak ko. Impasapul ko iti gayem ko iti PSA. Tinagan nga Eli Mayos. Awan kanumat in rehistro na nga anak mi. Amangan nga rod no naalisan. Kasta nga ta. Awan ka din ti anak mi. Atap ko laang, sir. Da kayo matinang ibaga, nga awan ti in rehistro ni Eli nga anak na. Pudno nga ta. Nga awanen ti anak mi iti day di Eli. Naragsak ka makisasao kanyak. Madlaw nga daliday kadagiti matam. Adda ka di parikot mo, anak. Ay, jak man amo nanang. Jak ba't maawatan ti riknak? Apay ka di anak ko. Anya ka di ti mapaspasamak ka. Jak maawatan. No apay nga apektado no makitkitak mariribukan ti boss mi nanang. Gapo siguro tako nam anasingpat ka na kayo kan ni Claire. Apay nga ta dinamag na. No sa dino ka no tinakayanakak. Sa dino ka di ngagpaiso tinakayanakak nanang. Tapay dinamag na daytaken ka. Anya ka di tinagan ti boss mo ako nam. Salvador del Mundo, nanang. Salvador del Mundo?
husto ka di tinangag ko. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetayo italawas ang napaulwan. Pamakawan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.